다 동마 들라 이 가외 된기 계속 전부 종 고시 전부 당 다는 신기 교지부가 연습을 못 해다 걔는 못 나면 소리 규배 아주 그 유근시 Chciałbym pozdrowić przede wszystkim jego eminencję Jalcę Boka, wszystkich różnych, wszystkich Kempo i Rinpoczów i całej Sandze Mnichów, która uczestniczy w tegorocznym Kadziu Gęcie. Wszystkie te osoby, które słuchają przez internet, wszystkich na całym świecie, którzy słuchają przez internet. Chciałbym wszystkich was pozdrowić. Jak wszyscy od pandemii przez 2 lata nie mogliśmy organizować z powodu pandemii, a teraz wreszcie mogliśmy to zrobić. I to jest jakby powód do wielkiej radości, szczególnie, że w tym roku Jalca Rinpoche podczas tegorocznego Gęcie zgodził się dzielić pełnej transmisji wszystkich nauk Gampopy. To było bardzo wspaniałe wydarzenie. Chciałbym z tego i w imieniu wszystkich uczniów, wszystkich uczestników Kadziu Gęcie chciałbym w naszym wszystkim podziękować Jalcowi Rinpoche za te nauki. Będziemy omawiać 30 wersów Vasubandhu. Zaczęliśmy to w zeszłym roku. W skrócie ten tekst brzmi Trimshika Vijna Harika. I na angielski przetłumaczyliśmy tylko 30 wersów, na polski również. Ale w tybetańskiej literaturze istnieje również tekst zatytułowany 30 wersów, który dotyczy gramatyki tybetańskiej. Tego po tybetańsku będziemy ten tekst nazywać 30 wersów tylko umysł, żeby było jasne, o który tekst chodzi. Dlatego ja po tybetańsku będę w języku chińskim to brzmi dokładnie tak samo. Uishi Sensheng, czyli 30 wersów szkoły tylko umysł. Więc kiedy ja będę używał tego tytułu, tego terminu, to będę właśnie takiego terminu używał, takiego tytułu. Kiedy w zeszłym roku rozpoczęliśmy te nauki tylko umysł, mówiliśmy ogólnie o znaczeniu tej filozofii tylko umysł, o tym, czym jest szkoła tylko umysł, czym wyróżnia się na tle innych filozofii buddyjskich, jak ona powstała, jak upowszechniała się w Indiach, w Chinach, w Japonii, w Korei, w Tybecie,
i jak przerodziła się w tak zwaną szkołę Shentong, czy też szkołę tylko umysł w tradycji tybetańskiej. Mówiliśmy również o różnicach pomiędzy właśnie tym poglądem Shentong, a innymi poglądami propagowanymi w Tybecie i nie tylko. Więc to były tematy, które omówiliśmy w zeszłym roku. W tym roku zaś mamy tylko 6 dni nauk, więc to nie jest jakby długie, to nie jest zbyt wiele nauk, zbyt wiele sesji, więc być może, że w tym roku, jeżeli będę miał trochę więcej czasu, na przykład jesienią, to będę kontynuował te nauki jakby jeszcze jesienią. Jakby takie dodatkowe sesje zrobimy. Zobaczymy. Ale więc dzisiaj, że tak powiem, omówię jakby zrobię taki wstęp do tego, co będziemy omawiać w związku z tym tematem w tym roku. Jak powiedziałem, teraz zimą mamy tylko kilka wykładów zaplanowanych, ale pomyślałam sobie, że bez względu na to, ile wiele tych wykładów będzie, to po prostu będziemy je dłużej kontynuować, a nie ma sensu jakby skracać tych nauk, jakby to, co warte jest omówienia szczegółowo, będę nadal omawiał szczegółowo, najwyżej po prostu dodamy więcej sesji nauk później. Zanim rozpoczniemy omawianie poszczególnych wersów tekstu, chciałbym przedstawić to, jak będziemy je omawiać. Chciałbym zacząć od tych 8 punktów. Będziemy mówili o pochodzeniu tego rdzennego tekstu. Będziemy mówili o różnych komentarzach, które zostały napisane na temat tego tekstu. Będziemy mówić o jednym głównym komentarzu, czyli o traktacie uzasadniającym tylko umysł, który będzie właśnie używany podczas tych nauk. Podczas tych wykładów teraz zimowych przedstawię głównie wprowadzenie do takiego komentarza do 30 strof, który się nazywa Wyjaśnienie traktatu uzasadniającego tylko umysł, czyli jakby który jest komentarzem do komentarza. Będzie przedstawię również, jak chińskie tłumaczenia tych tekstów powstały, jaką metodę jakby translatorską używano, korzystano z jakiej metody wtedy. I przedstawię również wprowadzenie mistrza Kuiji Lingtai'a i mistrza Song Shangzhu do 30 wersów. I później będziemy omawiać komentarz do 30 wersów zatytułowany Wyjaśnienia do traktatu uzasadniającego tylko umysł. Więc zaczynamy jakby od pochodzenia tekstu Vasubandhu 30 strof. Jak powstał ten tekst? Więc jak Vasubandhu napisał ten tekst i jakie komentarze powstały na temat tego tekstu?
Więc 30 strof Vasubandhu napisał napisał właśnie Vasubandhu. Często mówimy, że Asanga i Vasubandhu byli braćmi. I podczas swego życia Vasubandhu napisał bardzo wiele ważnych tekstów. Zaś te 30 strof, które są takie najbardziej jakby esencjonalne, w zasadzie jest to najprawdopodobniej najważniejszy, najkrótszy, ale najważniejszy tekst, który Vasubandhu napisał i który stał się tak niezwykle ważny na przykład w chińskiej tradycji buddyjskiej. W chińskim tłumaczeniu tego tekstu, ten tekst ma tylko 600 sylab. Czyli jakby jest 5 sylab na wers. Po tybetańsku jest to tłumaczenie jest trochę dłuższe. Więc skąd wiemy, jak powstał ten tekst? Otóż mistrz Kuijin, czyli chiński mistrz, który był asystentem Xuanzanga, on napisał taki komentarz wyjaśniający trudne punkty uzasadniania tylko umysł, czyli w zasadzie taki komentarz do komentarza do 30 strof. I on opisał właśnie historię tego tekstu w tym komentarzu. Tam mówi się o tym, że Vasubandhu napisał ten tekst Oczywiście to jest to jest taki esencjonalny tekst, tak, który bardzo krótki, ale zawiera bardzo takie dogłębne punkty Mahayany, które Vasubandhu jakby bardzo tak zgrabnie zawarł w takim krótkim tekście, zawarł kluczowe punkty Mahayany. Więc każde słowo, każda sylaba ma znaczenie. Każde słowo tak naprawdę ma olbrzymie znaczenie, bardzo dogłębne znaczenie. I zazwyczaj było tak, że kiedy pisało się tego rodzaju esencjonalne teksty, to później po nich tworzono komentarze, żeby każdy mógł dobrze zrozumieć ten tekst. Ale Vasubandhu napisał 30 strof pod koniec swojego życia, po tym, jak je napisał, zmarł, wobec czego nie zdążył napisać komentarza. Znaczenie tych 30 strof jest bardzo rozległe i bardzo dogłębne, więc i dość skomplikowane tak naprawdę. Więc początkujący, zwyczajni ludzie mogą mieć problem z pełnym zrozumieniem tego tekstu. Szczególnie jeżeli nie mają takiego szczegółowego, jasnego komentarza. Bez właściwego komentarza jakby trudno w ogóle pojąć intencje jakby stojące za tym tekstem, i właściwie zrozumieć jego słowa. I tak jak powiedziałam, tradycyjnie tego rodzaju teksty, autorzy tego rodzaju tekstów pisali później komentarze, ale Vasubandhu nie zdążył tego zrobić. Dlatego inni autorzy później w Indiach pisali właśnie komentarze do tych tekstów. Niektóre są krótkie, niektóre były krótkie, niektóre były długie.
Ponieważ jest to dość taki głęboki tekst o rozległym znaczeniu, bez komentarza trudno go pojąć, dlatego te komentarze były bardzo ważne. Mówi się, że podczas tego wczesnego okresu, tuż po powstaniu 30 strof, w tym wczesnym okresie 38 autorów napisało komentarze do 30 strof. Niektóre źródła zaś mówią o 28 autorach. Najpierw było ich 18, potem doszło kolejnych 16, razem 38, chociaż dzisiaj niektórzy badacze mówią, że było ich tylko 28 razem, nie 38. Być może. Właśnie niektóre tradycje mówią, że to nie było 38 autorów, tylko 28. Istnieją zatem dwie różne interpretacje. Myślę, że co chcę pokazać, jakby mówiąc o tym, mianowicie to, że tych komentarzy było naprawdę dużo, jak na tamte czasy i to była naprawdę duża liczba komentarzy. Dlaczego tak dużo powstało? Dlatego, że bardzo niewiele ludzi było w stanie pojąć całe znaczenie tego tekstu. Więc różni uczeni inaczej studiując ten tekst, omawiając, dyskutując nad tym tekstem, pisali te komentarze. W późniejszym czasie, kiedy było głównie 10 takich komentarzy, które faktycznie miały znaczenie, które faktycznie można powiedzieć, że były to wielkie komentarze do 30 strof. Więc wspominałem o tych komentarzach w zeszłym roku. Więc to były komentarze mistrzów Bandushri, Kshetrabhanu, Gunapati, Dharmapali, Shtiramati, Sudachandry, Jinaputry, Jnanachandry, Nandy i Vishesamitry. Więc już mówiliśmy o tym w zeszłym roku, to było tych 10 wielkich komentatorów tego tekstu. Każdy z nich napisał komentarz do 30 strof. Mniej więcej były one długie na 10 wiązek. No wtedy to były papierusy zbierane w takie wiązki. Więc 10 wiązek tekstów to był jeden komentarz, razem 100 wiązek. Razem to było ponad 100 wiązek tekstu. Byśmy zebrali je wszystkie razem. Więc to byli ci autorzy i komentarze do tego tekstu najbardziej znane i napisane wtedy w Indiach, tuż po odejściu Vasubandhu. Nawet pośród tych 10 wielkich komentarzy mówi się, że najlepszym z nich możemy się zastanowić, który z nich jest najlepszy, czy musimy studiować je wszystkie 10? Więc mówi się, że najważniejszym i najlepszym był komentarz napisany przez mistrza Dharmapalę. 당기 쉬어야 되다. 나도 쉬어 상을 로변 퀴즈긴 이제 가자다.
그다 소변 말말. 나 소변 퀴즈기 제 샤베기. Więc chciałbym teraz omówić jakby pochodzenie tego komentarza Dharmapali. I zrobię to na podstawie jakby komentarza do komentarza właśnie mistrza Kuiji, który się nazywa Wyjaśnianie trudnych punktów uzasadniających tylko umysł. Więc to tutaj po chińsku jakby jest właśnie cytat z tego komentarza, tego chińskiego mistrza omawiający komentarz Dharmapali. O czym on mówi? Że Dharmapala i inni bodhisattwowie, czy też acharyowie, którzy studiowali 30 strof, każdy z nich napisał swój komentarz. Pośród wszystkich tych komentarzy każdy z nich czymś się wyróżniał, każdy przedstawiał jakieś ważne punkty, każdy miał jakieś wartościowe uwagi, ale komentarzem, który faktycznie wyróżniał się pośród wszystkich nich ze względu na najbardziej taki innowacyjny sposób przedstawiania tych nauk, był ten napisany przez mistrza Dharmapalę. Więc kim był Dharmapala i jak napisał ten komentarz? Mówi się, że Dharmapala w wieku 29 lat poczuł wielkie wyrzeczenie samsarą i przyjął ślubowania i usiadł pod drzewem Bodhi przez jakieś 3 lata. Jakby medytował, jakby praktykował dhyanę, praktykował medytację. I podczas tych 3 lat, praktykując medytację, czytał właśnie te 30 strof i napisał do nich komentarz podczas przerw między sesjami. Czyli możemy powiedzieć, że praktykował samadhi i medytował w samadhi, a podczas przerw pisał komentarz do tego tekstu. Chiński mistrz Kuiji bardzo wychwala ten komentarz Dharmapali i mówi o tym, jak szczegółowy był ten komentarz, jak wspaniale był skomponowany, jak bardzo głęboki i tak dalej. Kuiji ogólnie mówił, że czytając ten komentarz Dharmapali do 30 strof, to wyróżnia się on nie tylko stylem i kompozycją, też zawiera bardzo inteligentne uwagi, jest bardzo głęboki. I w zasadzie Kuiji powiedział, że bardzo ciężko w ogóle znaleźć taki komentarz do tekstów filozoficznych na całym świecie, po prostu takiego drugiego nie ma. Że każde słowo tego komentarza pomaga odciąć przywiązanie do ego, że nawet pół zdania rozwiewa wszelkie wątpliwości i dysputy. Więc tak czy inaczej Kuiji wychwalał ten komentarz bardzo, bardzo w wielu słowach. Niestety ten komentarz Dharmapali, ten sanskrycki oryginał tego komentarza zaginął. Nie możemy odnaleźć żadnej kopii tego komentarza. Więc
Skoro zaginął, to jak możemy, skąd wiemy o jego istnieniu i o jego treści? Znamy go dzięki temu, że wielki tłumacz i mistrz Huangzang, czy też Xuanzang, stworzył taką kompilację tych wszystkich 10 wielkich komentarzy w jednej książce przez siebie napisanej po chińsku, którą zatytułował komentarze do traktatu o uzasadnianiu tylko umysł, komentarze do traktatu uzasadniającego tylko umysł. I w tym tekście Xuanzang, w tym traktacie uzasadniającym, Xuanzang napisał traktat uzasadniający tylko umysł, w którym zebrał jakby podsumowanie tych wszystkich wielkich 10 komentarzy, między innymi właśnie jest tam wiele cytatów z komentarza Dharmapali. I tylko to jest jedyne w zasadzie w tym momencie źródło, dzięki któremu możemy poznać ten komentarz Dharmapali, jak i pozostałe. Więc dzięki w zasadzie temu tłumaczowi Xuanzangowi możemy poznać te komentarze i skąd jakby znamy tą wszelką historię, skąd wiemy, jak Xuanzang otrzymał ten komentarz i tak dalej. To wszystko jest opisane jakby w komentarzu do tego komentarza. Przepraszam, tutaj, żeby dla jasności, traktat uzasadniający tylko umysł to jest komentarz Dharmapali, to jest tytuł komentarza Dharmapali, natomiast komentarze do traktatu uzasadniającego tylko umysł to jest komentarz Xuanzanga. Tak to zrozumiałam, oby było to jasne później dalej. I jeszcze Kui Jin napisał wyjaśnienie trudnych punktów do uzasadniania tylko, więc jest rdzenny tekst i później jest komentarz na przykład Dharmapali i innych i później są jeszcze komentarze podsumowujące te komentarze i tak dalej. Więc historia tego komentarza mniej więcej wygląda tak, że Dharmapala skończył ten komentarz i wtedy spotkał takiego wielkiego, takiego bardzo zdolnego świeckiego praktykującego, który się nazywał po chińsku oczywiście Xuanxiang. Najprawdopodobniej miał inne sanskryckie imię, tak, swoje indyjskie, ale tak to zostało opisane w tym chińskim komentarzu, ta osoba wyróżniała się wielką inteligencją, wielką wiedzą, dlatego Dharmapala podarował mu jakby ten manuskrypt ze swoim komentarzem i powiedział, jeżeli ktokolwiek o niego poprosi, to powiedz, że to jest bardzo cenne i że to kosztuje 2 sztabki złota. To nie jest dla każdego. Ale jeżeli spotkasz osobę o bardzo dużej inteligencji, bardzo dużym oddaniu, to po prostu daj mu ten komentarz. I po jakimś czasie Dharmapala odszedł, zmarł. I ten Xuanxiang chyba jakby został z tym komentarzem, tak, w Indiach. Więc wygląda na to, że Dharmapala zmarł, kiedy był jeszcze młody. Być może, że miał 30 kilka lat na przykład tylko. Więc teraz
ten świecki praktykujący miał w swoim posiadaniu ten komentarz i w tym właśnie czasie, w tym właśnie okresie Xuanzang, ten wielki chiński tłumacz, podróżował po Indiach, gdzie studiował, gdzie to była jego pielgrzymka i okres studiów, uczenia się, zbierania tekstów, tłumaczeń i tak dalej. Pamiętacie że on napisał taki pamiętnik o swoich podróży po Indiach, który jest bardzo cennym źródłem informacji o wczesnych Indiach dla nas. Bez tego komentarza, bez tego pamiętnika ciężko byłoby nam na przykład powiedzieć, w którym miejscu znajdowała się dzisiaj, w którym miejscu się znajdowała Nalanda i inne miejsca. A tak studiując ten pamiętnik Xuanzanga mamy możemy z wielką pewnością powiedzieć, gdzie to było, jak życie w tych miejscach wyglądało, jak te miejsca wyglądały ówcześnie. Opowiem później o historii tego tekstu, jak Xuanzang otrzymał ten komentarz Dharmapali za 20 minut, bo przez 20 minut będziemy mieli 20 minut przerwy, ale zanim przejdziemy do przerwy, i teraz jeszcze taka prośba przed przerwą, jeżeli musicie iść do ubikacji, to oczywiście bardzo proszę, ale jeżeli możecie, to proszę, abyście w przerwie recytowali modlitwę do Tary. To będzie 20 minut, a nie 30 minut, tak jak jest na tej tablicy napisane. 다른 이 광리야 서변 최경기 숨지배에게 이제 봐 표도 좋아 진짜야 그래서 다디 공급 디주산에 Więc mówiliśmy o tym, jak Acharya Dharmapala zostawił swój komentarz do 30 strof pewnemu człowiekowi o imieniu chińskim imieniu Xuanxian. Więc gdy ta osoba otrzymała ten komentarz, w tym samym okresie mistrz Xuanzang podróżował po Indiach. Mówi się, że było wielkich jakby autorów indyjskich jakby Więc jak może znacie taką historię o tej podróży do Indii, gdzie była ten małpa i jeden mistrz filozofii chińskiej, tak, który podróżował, to właśnie był Xuanzang, to właśnie ta historia jakby przedstawia tutaj tego właśnie Tang Xuanzanga. To był mistrz i tłumacz, który podróżował kilkakrotnie do Indii i jak on otrzymał ten komentarz Dharmapali, to jest opisane w komentarzu do komentarza Xuanzanga, napisanego przez Kuiji, czyli asystenta Xuanzanga. Więc jak się zapewne domyślacie, Xuanzang był bardzo inteligentną osobą o dużej pradżni i dużej wiedzy już wtedy. Na przykład był w stanie powiedzieć, kto jest bodhisattvą, a kto nie jest bodhisattvą. Był bardzo mądry. I podróżując po Indiach, odwiedzał wszystkie święte miejsca Indii.
był bardzo też już dobrze, wielce wykształcony, bo wszystkie teksty, jakie wpadły mu w ręce w Indiach, czytał, wszystkie je studiował, dużo recytował. Mówi się, że nie było żadnego świętego miejsca w Indiach, którego Xuanzang by nie odwiedził. Więc był bardzo pilny i bardzo wykształcony. Mówi się, że też, że przeczytał wszystkie komentarze, które wtedy były dostępne w Indiach, więc jakby wkładał w to wiele wysiłku. Kiedy słyszał, że w jakimś miejscu jakaś wielka istota będzie nauczała dharmy, będzie wyjaśniała jakiś tekst i tak dalej, to od razu podnosił się i udawał się w to miejsce z dużym entuzjazmem i z dużym zapałem jechał tam, aby słuchać dharmy. I właśnie dlatego ten człowiek, Xuanxian, który otrzymał Dharmapali, jego komentarz, pomyślał sobie, jeżeli Dharmapala powiedział, że jeżeli o ten tekst poprosi ktoś bardzo inteligentny, i to myślę, że miał na myśli właśnie kogoś takiego jak Xuanzang, bo on jest naprawdę inteligentny i naprawdę wykształcony. Myślę, że tej osobie warto przekazać ten tekst. Pomyślał sobie wtedy, że najprawdopodobniej Dharmapala właśnie jego miał na myśli. Tak? Dlatego ten człowiek przekazał Dharmapali, Xuanzangowi komentarz Dharma. Przekazał mu również komentarz Dharmapali do innego tekstu Vasubandhu, omawiającego 5 skand, Skandadaka. Gdy Xuanzang otrzymał ten komentarz, udał się z nim do Nalandy i tam z mistrzem Shilabhadrą studiował filozofię tylko umysł. I jednocześnie studiując ten komentarz. A potem, gdy Xuanzang wrócił do Chin, dla niego właśnie ten komentarz Dharmapali był jakby najważniejszym komentarzem do 30 strof, ale w swoim komentarzu jakby połączył go z innymi 9 komentarzami na temat tego tekstu i w ten sposób właśnie powstał jego komentarz do traktatu uzasadniającego tylko umysł. Czyli jakby w tytule tego dzieła Xuanzanga jest właśnie głównie tytuł komentarza Dharmapali, ale tak naprawdę cytuje on również inne komentarze pozostałych 9 mistrzów. I jest to bardzo ważne dzieło, a to dlatego, że pośród tych wszystkich 10 wielkich komentarzy do 30 strof tylko jeden ostał się do dzisiaj w oryginale w sanskrycie i w języku tybetańskich. I jest to komentarz Shtiramatiego. Tylko ten jeden komentarz Shtiramatiego mamy dzisiaj dostępny w sanskrycie i on również, ponieważ on został również przetłumaczony na tybetański, zresztą tam właśnie w Tybecie najprawdopodobniej zachował się ten sanskrycki oryginał. Mamy i oryginał sanskrycki i tłumaczenie tybetańskie. Ale Xuanzang, pisząc swój komentarz
swoje dzieło głównie skupiał się na komentarzu Dharmapali. Tak uznawał, że to właśnie ten komentarz Dharmapali jest najważniejszy i najlepszy, wobec czego bardzo dużo przetłumaczył bardzo dużo części tego ustępów tego komentarza dokładnie na język chiński i umieścił jako cytaty w swoim dziele. Więc ten komentarz Xuanzanga łączy wszystkie, nie dość, że łączy wszystkie te komentarze, ale możemy powiedzieć, że to jest naprawdę jakby kluczowe dzieło Szkoły Tylko Umysł. Nie tylko dlatego właśnie, że łączy tych 10 komentarzy do 30 strof, ale dlatego, że naprawdę powstał w okresie, kiedy filozofia Tylko Umysł rozkwitała w Indiach. Tak? Xuanzang, będąc w Indiach, uczył się głównie jej. To była najważniejsza jakby filozofia, którą wtedy studiowano, propagowano, której nauczano, to właśnie jej się głównie Xuanzang uczył w Nalandzie i dlatego jego dzieło podsumowujące te wszystkie komentarze jest naprawdę ważne. Więc tak jak powiedziałam właśnie, ten komentarz traktat uzasadniający tylko umysł, czyli komentarz do 30 strof Dharmapali jest bardzo wartościowy. I jest on jakby, stanie się on zatem, uznałem, że najlepiej, żeby to on właśnie był jakby taką podstawą do omawiania 30 strof teraz w tych sesjach, które mamy. Więc ten traktat uzasadniający tylko umysł, kiedy on został przetłumaczony, kiedy on powstał? Komentarz mistrza Kuiji nie mówi o tym dokładnie, ale istnieje taki chiński katalog tekstów buddyjskich, dawny oczywiście katalog tekstów buddyjskich, który mówi o tym, że ten traktat uzasadniający tylko umysł, wygląda na to, że to jest ten tekst Xuanzanga, że on powstał za czasów cesarza Shongzonga, czyli cesarza, który urodził się w 659 roku że powstał w późniejszym 10 miesiącu, co należy rozumieć, że najprawdopodobniej w owym roku 10 miesiąc był powtarzany i chodzi o ten drugi 10 miesiąc tego roku. I tak to jest opisane mniej więcej w tym katalogu. Więc to tam w tym katalogu jest po prostu napisane uzasadnianie tylko umysłu, 10 tych zwitek, napisane przez Bodhisattwę Dharmapala, przez Dharmapalę. W drugim 10 miesiącu
podczas panowania cesarza Shenzonga w Więc tutaj jest napisane tak naprawdę, że to zostało napisane przez Dharmapalę i innych, czyli Dharmapala był głównym autorem, który jest cytowany w tym tekście, a pozostałe, ale również cytowane są pozostałe komentarze. Tak? Więc uzasadnianie, traktat uzasadniający tylko umysł jest jakby takim zbiorem cytatów z tych wszystkich 10 komentarzy. I że powstał on właśnie że został napisany przez Xuanzanga, a skrybą był Da Chengji, który jest po prostu innym imieniem przez Kuiji. Czyli Kuiji podpisywał się tak, kiedy on się podpisywał pod swoimi dziełami, ale w owym czasie Da Chengji było takim imieniem jego oficjalnym, którym... Tak czy inaczej, jest to jedna osoba. 다이나 퀴지사디 간데 쇼머레슬라비는 퀴지사디 송예라고 제네 송데 아니 용라래야 진짜시지 공로빈 공고 센터에서 베아고 로스 쇼머레스 다 근데 Po prostu wygląda na to, że w tym czasie panowała dynastia, w której właśnie jakby wszyscy mieli taki przydomek Ji, gdzie wszystkie wykształcone osoby otrzymywały jakby na końcu swojego imienia Ji. Więc jak powstał ten traktat uzasadniający tylko umysł, napisany przez Xuanzanga? Wiemy o tym z komentarza do tego komentarza, właśnie autorstwa tego mistrza Kuiji, który jest zatytułowany Wyjaśnianie trudnych punktów traktatu uzasadniającego tylko umysł, gdzie opisany jest jakby proces powstawania tej chińskiej kompilacji, tego chińskiego dzieła. Tam jest napisane, że czwartego roku panowania Shenzonga, cesarza Shenzonga, Xuanzang, będąc już w Chinach, rozpoczął tworzenie właśnie tego traktatu uzasadniającego tylko umysł. Jego wstępny plan, on wstępnie planował przetłumaczenie wszystkich 10 komentarzy na język chiński. Więc to był jego plan, taki miał zamiar. On był głównym tłumaczem, ale miał też kilku pomocników. Pierwszym z nich był Sheng Fang, który był jakby głównym takim redaktorem tych tekstów. Drugim był Jia Xiang, który był po prostu skrybą, który po prostu zapisywał. I jeszcze był jeden Pu Guang, który był takim jeszcze dodatkowym korektorem. A natomiast Xuanzang zatrudnił dodatkowo jeszcze właśnie nowego asystenta, Kuiji, który sprawdzał te tłumaczenia jeszcze raz sanskrytem. Myślę, że później omówię bardziej szczegółowo ten styl tłumaczenia. Tak czy inaczej, ten Kuiji był najmłodszym z tych asystentów. Nie miał zbyt wielkiego doświadczenia. Pozostali byli bardziej jakby doświadczeni, pozostali uczeni, asystujący Xuanzangowi.
Na przykład Sheng Fang jakby pracował z Xuanzangiem od pierwszych lat właśnie, kiedy Xuanzang rozpoczął swoją pracę tłumacza. I on od początku jakby mu w tej pracy towarzyszył, był bardzo wykształcony, znał wiele tekstów, komentarzy do Mahayany i do podstawowego pojazdu. I ogólnie był bardzo szanowaną osobą, bardzo szanowanym uczonym w owym czasie. Jeszcze ci pozostali dwaj asystenci, ten Jia Shang i Puang Guang byli wiele razy, 25 razy albo więcej, jakby skarbami Xuanzanga, tak? Czyli zapisywali jego słowa bardzo wiele razy. Natomiast do tego dzieła w tym czasie właśnie Xuanzang spotkał tego Kuiji, którego zatrudnił po raz pierwszy. On był najmłodszym asystentem, ale no w jakimś sposób ten Kuiji musiał mu czymś zaimponować, że zatrudnił go w ten sposób. Więc Kuiji miał bardzo ważne zadanie, tak? Ale i mało tego, co było zadziwiające, to że po kilku dniach, po tym jak rozpoczęli pracę, to ten Kuiji, który miał taką wielką szansę, został właśnie zatrudniony, on chciał zrezygnować. Powiedział Xuanzangowi, że on rezygnuje z tej pracy. I to było bardzo dziwne, bardzo zaskakujące. I Xuanzang kilka razy pytał go, dlaczego on chce zrezygnować z tej pracy. Dopiero po tym, jak Xuanzang spytał go kilkakrotnie, zaczął rozumieć, że Kuiji chciał zrezygnować dlatego, że nie zgadzał się z tymi planami tłumaczeń Xuanzanga. Zaczynał rozumieć, co Xuanzang chce zrobić i nie zgadzał się z takim podejściem po prostu. Jest tak jak powiedziałem, najpierw Xuanzang planował dokładne przetłumaczenie na język chiński wszystkich 10 komentarzy do 30 strof. Natomiast Kuiji zwrócił mu uwagę, że jeżeli wszystkie te 10 komentarzy zostanie przetłumaczonych jako osobne traktaty, jako osobne dzieła, to ludzie nie będą mieli czasu na to, żeby je wszystkie przestudiować. To podzieli różne grupy ludzi, różne szkoły filozoficzne, stworzy dużo zamieszania, wobec czego najlepiej i te traktaty, te komentarze poza tym są trudne do zrozumienia. Dużo lepiej będzie, Kuiji powiedział Xuanzangowi, że jeżeli połączymy te wszystkie traktaty i przedstawimy do każdego punktu tekstu, przedstawimy jakby wszystkie jakby założenia, czy też wyjaśnienia wszystkich tych 10 traktatów. I w ten sposób czytelnik będzie widział podsumowanie wszystkich tych 10 traktatów w jednym dziele. Jeżeli tak się nie stanie, Kuiji tłumaczył, więc to jakby uczniowie, patrząc na te wszystkie różne komentarze, różne wyjaśnienia, popadną w konfuzję, nie będą wiedzieli, na którym z nich się skupić, który z nich poświęcić najwięcej czasu, żeby go dokładnie przestudiować. Będzie to, więc to nie będzie dobre.
Poza tym tłumaczył, że życie jest krótkie i zdolności jednej osoby do studiowania też są ograniczone, wobec czego lepiej poznać jeden tekst, który podsumowuje wszystkie 10 komentarzy, niż kazać ludziom spędzać czas na studiowaniu wszystkich 10, porównywaniu ich i tak dalej. Więc dlatego Kuiji właśnie zasugerował, żeby wyciągnąć jakby esencję, najważniejsze stwierdzenia wszystkich tych 10 komentarzy, połączyć je razem, punkt po punkcie, omawiając 30 strof, jak omawia to ten komentarz i tamten komentarz, jak ten komentarz, dać cytaty z tych różnych komentarzy, żeby przyszli studenci mogli w jednym dziele otrzymać porównanie i wyjaśnienia, najważniejsze wyjaśnienia wszystkich tych 10 komentarzy. Więc Xiongzhang myślał o tym przez jakiś czas. Najpierw się z tym nie zgadzał, bo trzymał się swojej wersji, ale po jakimś czasie doszedł do wniosku, że ten pomysł Kuiji jest bardzo dobry, że jest w sumie słuszny. Więc tak jak powiedziałem, Xiongzhang miał w sumie razem 4 asystentów, ale ostatecznie Kuiji przekonał Xiongzhanga do swojego pomysłu i Xiongzhang zwolnił tych pozostałych 3 asystentów. Bo jakby, no przynajmniej przy tym projekcie oni mu nie towarzyszyli. Czyli nad tym projektem, właśnie komentarzy do 30 strof, pracował tylko z Kuiji. Więc oni obaj jakby stworzyli tą chińską kompilację wyjaśnień do 30 strof. W ten sposób powstał ten traktat uzasadniający tylko umysł, jakby praktycznie najważniejsze dzieło filozofii tylko umysł w języku chińskim. Więc może się teraz pojawić pytanie, czy były jakieś inne komentarze do 30 strof w języku chińskim? Czy są jeszcze jakieś inne komentarze? Tak, były. Więc jak wspomniałam wcześniej, w starożytnych Indiach istniało wiele komentarzy do 30 strof. Ale większość z nich po prostu zaginęła. Ich sanskryckie oryginały jakby tych pism już nie istnieją. Zostało tak naprawdę tylko kilka z nich i tylko jeden z tych 10 największych. Więc pozostałe komentarze do 30 strof, które istnieją do dzisiaj, powstały w innych językach. Na przykład innym komentarzem w języku chińskim jest komentarz do 30 strof tylko umysłu, bardzo krótki i to jest jedna z wyjątka tekstów mistrza Ji-wook z czasów dynastii Ming.
Istnieje też kilka komentarzy w języku japońskim, które których autorami byli mistrzowie japońscy. Na przykład jeden został napisany przez mistrza z XII wieku, Shen Xinga. Ten komentarz również jest bardzo krótki. I pozostałymi autorami japońskimi byli Shuichi Hirose i Jeki Deu. Istnieje również taki współczesny komentarz do 30 wersów, w miarę współczesny, japońskiego uczonego Genshena Inoue. On jest zatytułowany Nauki zawarte w 30 strofach tylko umysłu. Jeśli chodzi o literaturę tybetańską, było tylko kilka komentarzy do 30 strof. Ponieważ filozofia tylko umysł nie była tak mocno propagowana, więc tylko kilka z nich powstało. Jeden przez Shakya Shubdrena, XV-wiecznego mistrza, czyli komentarz, który się nazywa Główne punkty 30 strof tylko umysłu. Istnieje również taki komentarz Jumipama Rinpoche do tego tekstu, a innych nie wiedziałem. Być może, że powstały jakieś wcześniejsze komentarze, ale póki co ja przeczytałem tylko te dwa. Ja poznałam tylko te dwa. Więc dlaczego ten traktat uzasadniający tylko umysł jest taki ważny? Dlaczego właśnie on będzie podstawą naszej dyskusji o 30 strofach, właśnie ten tekst? Znaczy w jego oparciu będziemy omawiać 30 strof. Więc kilka powodów istnieje ku temu, żeby właśnie ten tekst wybrać. Gdy Vasubandhu napisał 30 strof, czy też możemy to też nazwać 30 strof tylko umysłu albo 30 strof o świadomości. Różnie można podejść do tego tytułu. Więc te 30 strof jakby były taką skondensowaną prezentacją filozofii tylko umysł, która jest bardzo skomplikowana i bardzo złożona. Vasubandhu napisał również 20 strof o tylko umysłu, i te 20 strof Vasubandhu to są strofy, które jakby negują, które podważają zasadność pozostałych tradycji filozoficznych, które istniały wówczas w Indiach. Natomiast 30 strof Vasubandhu omawia jego własną tradycję, jego własny pogląd, którego on bronił. I zazwyczaj, jak wspomniałem wcześniej, zazwyczaj było tak, gdy autorzy tworzą tego rodzaju skondensowane, krótkie teksty, to sami piszą komentarze do tych tekstów później, ale Vasubandhu nie zdążył tego zrobić.
Więc mniej więcej 200 lat po śmierci Vasubandhu, jego 30 strof było głównym tekstem, który studiowano wówczas w Indiach. Tak jak powiedziałem, było 38 albo 28 różnych autorów indyjskich, którzy pisali komentarze do tego tekstu. Praktycznie wszyscy ten tekst wówczas studiowali. Ale niestety, mimo że tak wiele komentarzy powstało do 30 strof wówczas w Indiach, tylko bardzo niewiele, tylko kilka z nich zachowało się do dnia dzisiejszego w oryginale w sanskrycie. Więc tylko komentarz Shtiramatiego zachował się w sanskrycie i komentarz do tego komentarza Vritti Devy i w zasadzie natomiast w języku chińskim mamy właśnie ten traktat uzasadniający tylko umysł, który jakby podsumowuje wszystkie te 10 komentarzy, jakby prezentuje cytaty z wszystkich 10 największych komentarzy do tego tekstu. Tak jak powiedziałem, sam rdzenny tekst no, jest tak skondensowany, jeśli chodzi o znaczenie, że trudno go zrozumieć, czytając sam ten rdzenny tekst bez komentarza. Więc jeżeli chcemy zrozumieć filozofię tylko umysł, musimy zrozumieć 30 wersów, bo to jest jakby taki podstawowy, kluczowy tekst tej filozofii, a jednocześnie nie możemy go studiować samego, tak, i bez komentarza, wobec czego musimy się o coś oprzeć, o jakiś komentarz musimy się oprzeć. W ten sposób faktycznie zrozumiemy w taki systematyczny sposób zrozumiemy całą filozofię tylko umysł, zrozumiemy jej pełne znaczenie. To była bardzo duża filozofia, to była duża szkoła filozoficzna. Pamiętacie, że mówiłem o tym, że istniała szkoła Madhyamaki, czyli drogi środka i szkoły tylko umysł. I ta tylko umysł w Indiach była dużo większa. Dużo bardziej rozległa, dużo bardziej popularna. Było która prezentowała wiele bardzo głębokich, dogłębnych, podstawowych założeń, które trzeba dobrze zrozumieć, chcąc zrozumieć tę filozofię. Więc aby zrozumieć jakby pełen zakres jakby narzędzi zrozumienia do studiów nad filozofią tylko umysłu, jak powiedziałem już w zeszłym roku, istnieje 6 sutr, które są jakby źródłami wiedzy, źródłami jakby tych zasadniczych tez tej filozofii i również 11 wielkich traktatów na ten temat. Z tych 11 mówi się, że jeden jest jakby głównym trzonem, a pozostałe to są gałęzie. Więc są sutry i wielkie traktaty, wielkie komentarze dotyczące szkoły tylko umysł. Więc to była, jeśli chodzi o sutry, to była ta sutra odsłaniająca intencje a głównym komentarzem były poziomy yogaczary.
Więc to są jakby te takie główne teksty, tak? Ta sutra i poziomy yoga czary. Natomiast ten tekst Xuanzanga podsumowujący wszystkie komentarze do 30 strof, czyli traktat uzasadniający tylko umysł, jakby uzupełnia, jest niezbędny do zrozumienia tej szkoły. Więc te 3 teksty, sutra, poziomy sutra odsłaniające intencje, poziomy yogaczary i traktat uzasadniający tylko umysł. To są 3 teksty, które trzeba znać, jeżeli chce się zrozumieć szkoły tylko umysł. Więc tak jak mówiłem, traktat uzasadniający tylko umysł jest to jest taka kompilacja różnych komentarzy indyjskich do 30 strof. W zasadzie to nie jest komentarz Xuanzanga, tylko tłumaczenie i przedstawienie fragmentów tekstów 10 indyjskich autorów, tak? Często jest tak, że tak jak w języku tybetańskim mamy indyjskie, sanskryckie teksty źródłowe, komentarze sanskryckie i później ich tłumaczenia i jeszcze komentarze tybetańskich. Więc ten tekst Xuanzanga w zasadzie nie jest to nie są jego słowa, to są w zasadzie przedstawienie, takie usystematyzowane przedstawienie, kompilacja tekstów, komentarzy indyjskich przetłumaczona na język chiński. Więc do tego tekstu w języku chińskim powstało również wiele komentarzy. Można powiedzieć, że to są takie podkomentarze, tak? Jednym z nich jednym z nich są wyjaśnienia do traktatu uzasadniającego tylko umysł w 10 czy 20 zwiątkach, napisane przez tego właśnie mistrza Kuijity, czyli tego asystenta Xuanzanga. Gdy ten tekst gdy ten tekst powstał, to stał się on jakby takim głównym podręcznikiem do studiowania szkoły tylko umysł w Chinach. Ale nie tylko w Chinach, później też w Japonii. To był jakby taki główny podręcznik, można tak powiedzieć, tej chińskiej szkoły przejawienia zjawisk, o której wspominaliśmy w zeszłym roku. Niestety ten tekst Kuijinga zaginął w Chinach podczas dynastii mongolskiej, ale później za dynastii Qing mistrz Yang Huiyu, Yang Renshan, czy coś takiego, odnalazł ten tekst w Japonii i jakby powielił go, przywiózł go, jakby wrócił go Chinom. Czyli to jakby świadczy o tym, że ten tekst był szeroko studiowany w różnych krajach. Był bardzo ważny dla studiów filozofii tylko umysł i w Chinach, i w Japonii, i w Korei, i właśnie w różnych tych krajach były kopie tego tekstu, dzięki czemu, mimo że on zaginął w Chinach, można było go znaleźć na przykład w Japonii. Ten Yang Wan-he udał się na studia do Japonii i tam odnalazł kopię tego tekstu mistrza Kuijinga i dzięki czemu jakby nastąpiła taki nowy trend studiowania tego tekstu w Chinach jakby się pojawił, bo przez pewien czas po prostu go nie było.
Więc był ten traktat uzasadniający tylko umysł, były wyjaśnienia do traktatu uzasadniającego tylko umysł, ale oprócz tego Kuiji jeszcze napisał drugi komentarz, właśnie zatytułowany, jak już go wspominałem, wyjaśnienie trudnych punktów, trudne punkty, może tak, trudne punkty traktatu uzasadniającego tylko umysł. Później pojawił się taki mistrz Hui Jiao, który napisał inny komentarz, Lampa dogłębnego znaczenia i traktat uzasadniający tylko umysł. Więc to jest tutaj drugi na tej liście. A trzecim był napisany przez mistrza Jinshu, nie wiem, który był zatytułowany Tajemnice traktatu uzasadniającego tylko umysł. Więc to są właśnie jakby takie główne komentarze do 30 strof i do szkoły tylko umysł w tradycji chińskiej, studiowane w Chinach. Główne źródła wiedzy jakby od filozofii tylko umysł w Chinach. W Chinach w ogóle nazywa się je komentarze tylko umysł i ma się wtedy na myśli właśnie te tytuły. Więc krótko mówiąc, kiedy my będziemy teraz omawiać czy słychać wszystko dobrze? Więc to były komentarze do 30 strof i do tego zbioru komentarzy do 30 strof. Więc pośród nich Więc jeżeli zastanawiacie się, z jakiego komentarza będę korzystał, omawiając 30 strof teraz podczas tych naszych wykładów, to jakby głównym komentarzem będzie właśnie ten zbiór indyjskich komentarzy przetłumaczonych na chiński, czyli traktat uzasadniający tylko umysł. Będę się również opierał o wyjaśnienia do traktatu uzasadniającego tylko umysł, Kuiji, i tych pozostałych dwóch komentarzy również. Dodatkowo są również nowożytni uczeni w Chinach, którzy pojawili się w Republice Chińskiej, czyli przed II wojną światową. Oni również stworzyli kilka komentarzy, które są napisane w takim bardziej nowoczesnym, współczesnym języku chińskim, łatwiejszym do zrozumienia. I w tym czasie, tak jak mówię, powstało wiele komentarzy do tego tekstu w Chinach. Więc bardzo ważne jest, aby do nich również zaglądać, bo one są
dużo jaśniej napisane. Dla nas dużo łatwiej jest je zrozumieć. Są właśnie napisane w takim bardziej współczesnym językiem. Więc mój plan jest jakby korzystać z tych komentarzy i przejść przez ten cały tekst. 30 strof jako Vasubandu ma bardzo głębokie znaczenie. Ale i teoretycznie on jest napisany w takim, to są bardzo proste słowa, ale każde słowo ma bardzo głębokie znaczenie, kiedy zastanowimy się nad znaczeniem każdego z tych słów. Dlatego będę korzystał właśnie z tych wszystkich komentarzy. I oczywiście ten traktat uzasadniający tylko umysł był uznawany nie tylko w Chinach, ale również w wielu innych krajach Azji. Więc on jest takim najbardziej znanym, najbardziej szanowanym tekstem, z którego korzystano w Azji przez setki lat, więc jest taki najbardziej autorytatywny, można było powiedzieć. Jest to dobre źródło wsparcia dla dyskusji nad tekstem Vasubandu. I poza tym warto pamiętać, że tekst Vasubandu został napisany w sanskrycie. Jego główne komentarze napisane w sanskrycie. Więc i te sanskryckie teksty zostały jakby przetłumaczone na starochiński, tak? Wobec czego, żeby zrozumieć w ogóle ten zbiór komentarzy przetłumaczonych na chiński, to w ogóle trzeba skorzystać z jakichś różnych dodatkowych komentarzy i dodatkowych opracowań, które pozwolą nam rozumieć to chińskie dzieło. Wszystkie komentarze napisane po chińsku do tego tekstu, większość z nich były napisane w takim starochińskim języku. Trzeba mieć bardzo dobre wykształcenie w starochińskim, żeby je zrozumieć. Więc bardzo dobrze się stało, że właśnie powstały w XX wieku kolejne komentarze napisane właśnie w takim bardziej przystępnym, współczesnym języku chińskim, bo dzięki temu łatwiej jest zrozumieć te starochińskie teksty. I o te wszystkie teksty tak naprawdę to będą jakby moje materiały źródłowe, o które będę się opierał, omawiając 30 strof. Na tym dzisiaj skończymy. Więc myślę, że dla mnichów to jest czas kolacji. Podczas tego 17 i 18 będą wszyscy uczestnicy Guncie będą wykonywać wielką puję Haryagrywy przez te dwa dni. Uważam, że to jest bardzo dobre. Gyuto wykonaliśmy ją przez kilka razy w naszej świątyni Mahakali, powiedzmy. Mieliśmy taki mały lakang w Gyuto, w którym, ale siłą rzeczy mogło w niej uczestniczyć tylko kilka osób wtedy podczas tej puży. Pamiętam, że raz prowadził ją Kyabje Tenga Rinpoche. Kiedy Tenga Rinpoche przybywał, to wykonywaliśmy tą puję kilkakrotnie. Ale teraz po raz pierwszy będziemy ją robili w takim dużym zgromadzeniu.
Dla Karma Kamdzang 5 głównych bóstw Dosuma Kemp, idamów Dosum Kempy to są bardzo ważne praktyki dla nas i właśnie ta praktyka Hayagriwy właśnie jest jedną z nich. Dlatego uważam, że to jest bardzo ważne i bardzo się cieszę, że będzie wykonywana podczas tego gęcie. Wyjaśniałem, już mieliśmy spotkania już i kiedy omawialiśmy jakby kolejno z Kempo podczas gęcia właśnie jak wykonywać tą praktykę, jak ją przygotować, omawialiśmy poszczególne mudry, pokazywałem poszczególne mudry do tej praktyki, więc mam nadzieję, że wszyscy są już przygotowani. Puja Hayagriwy nie będzie transmitowana. Przepraszam, ta sesja z mudrami, ta sesja jakby, w której będziemy pokazywać, jakby będę pokazywać te mudry, ona jeszcze się nie wydarzyła i przygotujemy ją teraz i o 8, to będzie o 8 wieczorem dzisiaj i to nie będzie transmitowane na YouTubie ani na Facebooku, to będzie tylko sesja zoomowa dla Umdze i obecnie uczestniczących w Kadziu Gęcie.